This app not only has satellite cloud images, can predict the weather conditions for the next 30 days, but also can locate rainfall to the street. It also has a voice broadcast function to remind you of weather changes at any time. One-click download.
¿Cómo eliminar objetos de tus fotos en 15 segundos? Vamos. Lo único que tienes que hacer es arrastrar el dedo sobre cualquier objeto y adiós. El objeto desaparece por arte de magia. Además, funciona con casi todo: fotos de boda, tatuajes, playa. Si necesitas eliminar a alguien que aparece al fondo, tan solo arrastra el dedo sobre esa persona y se desvanecerá.